Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga zati koumi báiyain, Allaye tuáñrare ze ziyót mazé asó, yór mazé héfzo amanor mazé rakók. Honó uggúa báiyain ferecanit táile ferecaniré Allaye sáde sofór goríbolla toufik douk. Ki añárar ekkán zettót ettór ekkán hádisa óiye, toi bekkúnottú ferecani aái giyé goi. Gura koum tíya ferecan añára. Héntu hodún báiyainde kúci gorí diyó dahá zar. Allah taráre hedayet gorouk. Te hás gorí añárar dada dadi ekkán hotá hoitó de, añára fúinni gura hále. Bangladec loi zettót mazé Pakistan loiyóre maramari larái soille, e laráir mazé Bangladecór manúic Arkanor mazé hás gorí añár dada dadiye hoiyé de fúinni diya sára loiyé goi. Zeén añára yá koumottu sára añáráre diyé hoçé Bangladecór zobinot rifuzir mazé. Héndilla azadir ottór mazé, Bangladec sádin ottór mazé, larái ói zottór mazé Bangladecór manúic rifuzi óil añárar Arkanor mazé. Añárar bíçar mazé taráre hár uggúa Ruáinggaye, aijja añár dada dadi buli honó hotá nái, hár uggúa Ruáinggaye zaga diyé, táibolla gór diyé, ebba hára no faille gorur ura de moicór ura diyé. Te hín toó cúdinot báñda foré ze na, baricá. Buijjó niya? Táibolla héndilla zaga diyé. Hórai no fare de híbaye, gorur ura óile diyé. Táibolla. Insán hísafe. Yíanttún ziran dec, taráttu ekká mosiyot óiye, Arkanor mazé faraiyé gái. Zeén niki añáráre ehón ei duún maincóre zaga diyóre raikké, ó jazakallah khéir, Bangladecór hókumotor. Tolla hoóidde ek zatoré, ek koumoré ottór mazé thaim loiyóre hélep gorá foré. Bangali loi, Ruáingga loi, eçe ekkána gorí forók asé de, iín Ruáingga, iín Bangali. Kiyólla zuban uggúa. Zuban loiyóre bone, hotá bone. Toi tará alhamdulillah, Ruáinggare bálai goijjé, añárar dada dadiyó taráre bálai goijjé. Lekin tarár musaada hone goijjé, badolla bol hone diyé, Indiaye diyé, Indiaye bol donor zoriya, ziyán lager híyan donor zoriya, tará Pakistanottún Bangladecóre azad gorí faijjé. Bangladecóre Bangalir ekkán dec buli hoiyóre azadi gorí loi faijjé. Usila hone boinné? India boinné. Usila sára honó ham nái. Toi híyanolla hoóidde, añára toó Ruáingga ókkol, añárar hók zettór mazé noder, magi sailam, noder, magilé aró Bangali hoó, añára toó honó Bangali noó. Añárar bafdada, fordada óiye de Arkanor zobinot. Añára Ruáingga musolman, Ruáingga koum, ítara dákedde kala, ítara dákedde Bangali. Hókumote óiti, Moge óiti, hínsa gorí dákedde kala. Añára kala? Añára Ruáingga asóli musolman. Buijjó né? Añára nokoli musolman no. Añára Ruáingga asóli musolman. Añára zedún duniyair mazé koum asé, añára eggúa héndilla koum, Ruáingga koum, añáráre na híte hók dilo, Aró eto bosór zalat asé, furat asé, ziyól diyat asé, marat asé, háçat asé. Aziya eto bosór duk diti diti takriban 70 bosór, 77 bosór foijjonto dukkót mazé diyat asé. Ya 80 bosór foijjonto dukkót diyat asé. Ya 85 bosór hoileyó honó guná no óibo. Etókkal duk dilo diya. Uggúa maar feçottú fua óiyoré híbar boc bicittú bici eddúr fadiya. Toi maar fua íba cánti faiyé né? Cánti no fai duniyattú giyé goi. Añár dada dadi giyói, añár maa baf giyói, añár nana nani giyói, añár fuu giyói, cúk no faiyóre giyói dé, kola kolar mazé tará duniyattú giyé goi. Ín hone hoódde kola, Mog Borma miliyóre hoódde kola. Cúndor gorí buijjó hotá. Aziya héndilla mozulum uggúa koumoré onora dóriyóre ziyól golai eródde, onora fissá giyói dé zobana, híba báfi saiyó né. Ó añár adoror Bangladecór hókumot, añár jiran, aññí loi tuñí loi honó forók nái. Tuñí yó din kobul goijjó dé uggúa musolman, Islam, aññí uggúa héndilla Muslim, musolman, Islam. Aziya tuáñr góror mazé gorba ziín niki, tuáñr gorba ziín niki ziyólor bútore golaijjó, yián guñça Ruáingaré zulúm goijjó dé tuñí. One naras no óiyo. Añár murubbi Daktor Yunus sáb, Allah tuáñr hóyatoré barái douk. Tuñí Ruáingalla maittó, añcco, Ruáingaré ziyara goijjó. Añára Ruáingar matár uore tuñí. Tuáñre añára Ruáingaye izzot gorí. Lekin ziín mozulum Ruáingar fuaindóre dóriyóre, maiyafuain óti, morotfuain óti ziyólor mazé diyó né no do, Allahu alam, Allaye zane, lekin dóriyóre togífor mazé raikkó. Allar sáti one e Ruáingaré rahám gorí, one zeén dóijjo héen one eri di féli faribá. Añára terrorist noó. Añárar hók no dedde, añárar hók magidde, añárar hók loibolla añára kucíc goridde. Añára honó Mogoré zulúm no gorí, honó Bormar hókumotoré zulúm no gorí, honó duniyaye hoói no faribó. Añárar hók no mager, no der bóli añárattún doo óiti, súri óiti, laçí óiti hín dóra foijjé dé. Mojburan dóra foijjé dé. Onorá dekór, onorár Bangladec sádin óibar mazé hodúkkun maa bóinain cóhid óiye, onorá hoói faro, ín tuarikor mazé leká asé. Hodún Pakistani fouj moijjé, hodún Bangladecór pablik moijjé, hodún Bangladecór militari wagaira moijjé, cóhid óiye, onoráttun zana asé. Onorá kún diyó, onoráre bol diyé, hone Indiaye tuáñráre musaada goijjé, tuáñra kamiyab Allaye tuáñráre goijjé. Yá yó héndilla mone gorí murubbi ókkol, añárar báiyain ziín onorár hañsé aiccé, héndilla hoódde fúnir. Yían ó honó aijjó hakiki gorí hoói no fari. Ki dabai goittó aiccé, ki onorár dawotot aiccé, onorá ki dhahaiyó, yían aijjó fakka gorí hoói no fari. Kiyá? Azainna hotá, afúinna hotá hoón mani, ruza dóriyóre sáte aijja 19 ruzar mazé gibot goijjé fenóibo. Híanolla hoóidde, Allar waste, Allar waste, onoráre rikuwec gorír, añárattún onoráre sai za foribó, yar ageyó sai giyí, onorá yó añáráre sai giyó. Eke eke dui sair motto rifuzi óiye, tuáñra ki félai faijjó né? No faro. Kiyá? Dini bái de tolla. Tuáñra añára jiran de tolla. Onoráre añára forai no faijjum, añáráre onorá forai no faribá. Tolla hoóidde, Ruáingga musibotot mazé foillé Bangladece ki goré? Táibolla zaga de, híyan mazé raké. Onorá cúkur añára adai gorí no faijjum. Onorálla beca beci cúkuriya gorá zar. Yá baade onorá zodi rahám goródde óite gile, añárar báiyain ziín murubbi ókkol onorá dóriyóre ehón bon gorí raikkó. Añára hás gorí Ruáingga bekkúnore rikuwec gorír, honnán hoilé taráre raái gorí do, taráre eri do, Allattú faiba. Buijjó né? Añára honó terrorist no, añára honó duniyar mazé goddar no, añára nizor hók nize tuaidde, nizor hók nize zodi no magile gunágar ódde. Nizor hók nizottú maiyóre luwa foribó. Ar no dedde óite gile hítalla hoijja diya foribó. Tui añár hók kiyá no dór en hoiyóre. Añár hók tui etókkal háiyos, tui añár hók añáre adai gor. Eén hoi zodi añár tolob no gorídde óite gile, aññí gunágar óiyum hoódde. Aññí Ruáingga gunágar óiyum. Étolla Bormar hókumotottún tolob goijjí no der. Mog bagi loi, Borma loi ze zulúm ín goilló. Mog loiyóre Borma loi mili Ruáinggare duniyaiye deikkó. Ooin loiyóre insáne insáne furai di fare. Feturol dáriyóre, bonzim dháli furai diyóre, Ruáinggare sáde cóhid goijjé, mari félaiyé, kotol goijjé, zogoráiye, kub maijjé, onorá bekkún deikkó. Onorá musolman no né, onorá dil no game. Aziya añára mojbur óiyore, Ruáingga mojbur óiyore, laçi cuça dóra foijjé dé. Ehón hók dito hoó, añára affá diyum. Buijjó né? Añára izzot goríyum. Onorá Ruáinggare rahám gorí zo. Yar ageyó rahám goijjó, Bangladecór hókumote doiya goijjó, ador goijjó, ehóno onoráttu gorá foribó, no gorí no faribá. Ruáinggare onoráttun ódode raáiyo foribó, hók loi diya foribó. Onorá jiran de tolla. Onorá duniyare buzái faribá. Ruáinggare e zobana, e zobana loi zulúm gorédde. Onorá duniyaiye zani lo. Eén hoiyóre añárar Daktor Yunus sáb, Allaye tuáñr hóiyatore barái douk. Añárar báiyain ziín niki onorá ziyólor mazé raikkó, zedún báiyain raikkó, Ruáinggar fuain, bekkúnore hálas gorí do. Rahám goró, e ruzar mazé, hár decór mazé, ziyólor hodi ókkolore, ziyólor mazé foijjé de íinore raái gorí di, rahám goríyore. Oníyo héndilla, ziyólor mazé zedún báiyain asé Ruáingga, bekkúnore hálas gorí do, beca beci suwab. Mozlum Ruáingga, yían ekkán hotá, ziyól hár, yá ekkán hotá. Tuñí raái gorí do, taráre ziyólottú hálas gorí do. Aññí onoré rikuwec gorír, Ruáinggar fua hísafe, one zodi Islam ki sis diyan, one zodi matár mazé fit gorí faijjó de óite gile, one añárar báiyaindóre raái gorí do, rahám goró, eri de félo. Añár hotáttu biyaddofi óile Allar waste maf gorí diba. Kiyá ruza dóriyóre ekkán lamba gorí kilip bóri di, onorá fúniyóre amól goríba bóli acá gorír. Baki Allar, Allahu alam, Allaye zane. Onoráre rikuwec goríbar ekkán mouka óiye, rikuwec goijjí. Fúnile onorár kúci, no fúnileyó Allar hañsé onoráttu juab diya foribó. Añára mozlum koum, añáráre tuáñra zulum no goró, añáráre Ruáingaré tuáñra zulum man nogoró, añáráre rahám goró, Allar waste rahám goró, báiyaindóre eri di félo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.